Et salut les fans de manga et d'anime. Bienvenue sur cette nouvelle vidéo, je suis Professeur Slump. Et aujourd'hui, on va tendre un peu l'oreille. Parce qu'on va parler d'un truc que tout le monde reconnaît, mais que presque personne ne connaît vraiment. On va parler des bruitages cultes des animes japonais. Vous savez, ces sons qu'on a tous dans la tête. Le d'un sabre, d'un coup de poing, d'une explosion, ou encore d'une transformation magique. Ces petits bruits qui donnent une âme à nos animes préférés. Sans eux, Goku aurait simplement l'air d'agiter ses bras dans le vide. Mais d'où viennent ces sons? Comment sont-ils créés? Et surtout, pourquoi ont-ils un pouvoir aussi fort sur nous? Sortez vos écouteurs, fermez les yeux, parce qu'aujourd'hui, on va plonger dans le son du manga. Le son, c'est souvent la moitié d'une émotion. Quand un personnage court, quand il crie, quand il frappe, c'est le bruit qui donne du poids à l'action. Dans l'animation japonaise, ce principe est sacré depuis les années 1960. Dès les débuts de la télévision, des studios comme Mushi Productions, fondés par Osamu Tezuka, comprennent qu'un bon bruitage peut remplacer un dessin complexe. Pas besoin d'animer chaque mouvement, il suffit d'un son bien placé pour que le cerveau complète l'image. En gros, le bruitage, c'est la triche noble de l'animation. Moins tu bouges ton crayon, plus ton micro travaille. Et c'est là qu'entre en scène un métier à part. Le Foley Artist, qu'on appelle au Japon les Onkyo Sosaka. Littéralement, opérateurs du son. Leur boulot, faire parler les objets. Chaque bruit est fabriqué à la main, souvent dans des studios minuscules. Le son des pas, des bottes sur le sable. Un rayon laser, une tige d'aluminium frottée sur une plaque métallique. Un monstre, un grognement de chien ralenti à moitié. Et parfois, c'est juste un mec qui souffle dans un tuyau d'arrosage. Oui, sérieusement. Le génie du son japonais, c'est ça. Créer l'extraordinaire avec du banal. Transformer le monde réel en poésie sonore. Dans les années 1970-1980, le Japon entre dans l'âge d'or du métal. Les robots géants envahissent les écrans, et avec eux, des sons puissants, lourds, métalliques. Problème, aucun son réel ne correspond à ça. Du coup, les ingénieurs vont tout inventer. Le bruit pas d'un robot, pas un vrai robot évidemment. Juste un type qui tape sur un radiateur avec une spatule. Ce qu'il cherche, c'est la texture. Le son doit sentir le métal. Alors, il combine plusieurs sources. Un frottement de tôle, un impact de poils, et une réverb enregistrée dans un parking vide. Cette méthode artisanale devient la signature sonore du Japon. Elle donne une impression de réalisme, même quand on parle d'un robot de 50 mètres de haut. C'est ça la magie du Foley japonais. Il est à la fois réaliste et absurde. Un monde où un bout de métal devient un titan. Et ce style a influencé tout le reste. Sans ces bruitages de mecha, pas d'Evangelion, pas de Mecha Godzilla, ni même de Gundam Seed moderne. Le bruit est devenu héros à part entière. Après les robots, place à la magie. Les années 1980-1990 voient arriver une explosion d'effets spéciaux sonores. Des sorts, des transformations, des auras d'énergie. Tout devient musique. Les ingénieurs utilisent des objets improbables. Des carillons pour les sorts, des guitares électriques ralenties, des souffles humains superposés. Le son du célèbre Kamehameha par exemple, c'est un mélange de vent compressé, d'écho inversé et de basse ajoutée à la main sur une bande magnétique. Et devine quoi?
Ce son n'a jamais été reproduit à l'identique depuis. Ce genre de son, on ne le programme pas, on le ressent. Les Japonais ont une approche organique du son. Chaque bruit doit contenir un peu d'humain. Dans Senseiya, les bruits d'armure sont faits avec des chaînes et des gants en métal. Dans Yu Yu Hakusho, les éclairs magiques sont enregistrés à partir de lampes à gaz. Et c'est ce qui rend ces bruitages si reconnaissables. Quand tu entends un whoosh japonais, ton cerveau sait déjà qu'un héros va faire quelque chose d'incroyable. Mais tous les bruitages ne sont pas spectaculaires. Certains sont si discrets qu'on les remarque à peine. Et pourtant, ils rendent les animes japonais uniques. Le studio Ghibli est le roi de ces sons. Miyazaki voulait qu'on sente la texture du monde, le vent, l'eau, le feu, le souffle d'un animal. C'est ce qu'on appelle le son diégétique. C'est un bruit qui existe dans la scène, mais qui raconte aussi une émotion. Chez Ghibli, chaque pas devient poétique. Dans Le Voyage de Chihiro, les bruits de cuisine sont enregistrés dans des vraies cuisines japonaises. Dans Your Name, les bruits de pas, de pluie, de vent, de téléphone sont réels, enregistrés à Tokyo même. Et c'est là qu'on comprend. Le Japon ne fait pas des bruitages que pour faire du bruit. Il crée des ambiances. Même le silence devient un instrument. Allez, petit classement maison des bruitages cultes de l'animation japonaise. En numéro 5, le coup de poing Dragon Ball Z. Un mix de serviettes mouillées, plus sac de sable, plus basse analogique. En numéro 4, le pas d'Évangélion. Un bidon frappé, ralenti 4 fois. Numéro 3, le sabre de Rurouni Kenshin. Une canne à pêche agitée devant un micro. Numéro 2, les cris comiques des animes des années 70, enregistrés par les mêmes doubleurs et réutilisés depuis 40 ans. Et évidemment, en numéro 1, le Kamehameha, le seul bruit capable de réveiller tout un quartier le samedi matin. Ces sons sont devenus des icônes culturelles. On les reconnaît même sans voir les images. Et c'est ça, la force du son japonais. Il imprime des souvenirs dans nos têtes. Certains bruitages, comme le boom de DBZ ou le slash de Kenshin, viennent de banques sonores partagées appelées Toei Sound Library. C'est pour ça qu'on retrouve les mêmes effets dans Naruto, One Piece, Bleach. Et Hollywood a même repris certains d'entre eux. Le sabre de Kill Bill, par exemple, vient directement d'une archive Toei de 1978. Aujourd'hui, les choses ont évolué. Les sons ne sont plus faits sur bande, mais sur ordinateur. Pourtant, l'âme reste la même. Des séries comme Shingeki no Kyojin ou Jujutsu Kaisen utilisent des banques numériques, mais toujours avec une touche humaine, souffle, frottement ou encore respiration. Et c'est ce qui fait la différence. Même avec les machines, le cœur du son reste humain. Le Japon ne cherche pas la perfection, il cherche la sensation. Et voilà les élèves, c'était notre cours du jour. Les bruitages cultes des animes japonais. Ces sons qu'on reconnaît sans jamais se lasser. La prochaine fois que vous entendez un wash ou un poc, pensez à tous ces artistes de l'ombre, qui ont fait d'un tuyau d'arrosage une arme légendaire. Alors si cette vidéo vous a plu, laissez un pouce en l'air, abonnez-vous et dites-moi en commentaire votre bruitage d'anime préféré. Et surtout, d'ici la prochaine vidéo, n'arrête pas de tourner les pages.